Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon. Nagaland te illegal immigrants khan aha prevent kuribole nimite aji Naga Students Federation pra first phase Inner Line Permit verification drive tu kuri ase Chumukedima aro Niuland area te. Hornbill TV pra Chumukedima te detail loa homoi jani paise ki manu 250 opor ke dhuribole parise koise, ILP card nathaki kena thakia khan. Ahibi ground report sabo reporter Aduna Lode. Nagaland te alag states, nohoile bi non-indigenous khan Nagaland states te ahibo koile Inner Line Permit itu lobo lage koi kena poila saal pra itu states te ILP system tu introduce kuri kena ahi ase. Kintu moikhan jana nisna law enforcement agency hoile bi itu ILP system tu rakhi kena thaka laga opor te bi strictly implement nakura nimite illegal influx nohoile bi immigrants khan bi Nagaland te ahi kena thaka laga bishi ase de. ILP system tu state government pra itu travel documents nisna states te ahibo koile non-indigenous khan states te ahibo koile itu documents lagibo koi kena itu system aro itu law tu enforce kuri kena ahi ase de. Kintu bishi itu ILP system hoile bi success nohua nimite enika poila saal pra enika koi kena ahi ase. To aji moikhan yate Chumukedima te itu Chathe River, Chathe Bridge laga osor te Naga Students Federation khan pra aji taikhan itu ILP verification drive tu jai kena itya yate highway laga osor te officials khan ahi kena taikhan aji itu verification jai ase. Itya itu NSF khan pra itu verification drive jala tu itu bare first time nohoi de. Taikhan hudai saal time to time federating units khan logote bi mili kena itu ILP system tu bhal pra enforce kuribo lage. State government ke bi itu enforcement itu bhal pra kuribo lage koi kena ahi thake. Kintu moikhan dikhi pai ase law enforcement agency tu iman itu system hoile bi enforce nakura nimite enika he ahi thake. Kintu Students Federation, Students Union khan pra itu ekta kadam loi kena taikhan time to time tu kuri thake. Hoile bi Students Union pra itu kuri thaka tu kiman diri kuribo paribo? State government laga state agencies khan bi itu namilaise koile kiman ek din dui din kuri kena itu success hobo na nai? Itu bi ekta kotha ase. Aro yate officials khan logot te bi moikhan kotha kuribo, taikhan laga verification drive kinika jai ase, ki hisab te aro aji enika verification drive ja tu kiman din jabole la ase, itu moikhan yate secretary bi ase, to tai logote ekta duita hudi sabo. Acha, apni khan itya verification drive jala tu ki hisab te aro itu administration khan logote bi mili kena itu apni khan drive ja ase na, na kinika ase? For this ILP issue, we have submitted a representation to the government, to the Chief Secretary also, stating that to streamline and strictly implement ILP in Dimapur and to set up an ILP cell in all the entry and exit point and in the airport and train station. But it has been 5 months, but I think government is not serious in this ILP. Mane, itya verification drive ja tu aji ekla hobole ase na, na kiman days continuous kuri na jabole ase? Yate Chumukedima te ekla ase na, na alag jaga te bi apni khan itya verification drive tu jai ase? Today is our first phase, and this ILP exercise is going on in two places. Yeah, one out here in Chumu area, and other place is in Niuland area. And this ILP checking exercise will, this is our first phase, and followed by second phase, third phase, it will go on if the government is not serious in this issue. Itya moikhan screen te bi dikhi ase, yate bishi manu ke bi itu yate registration nakura, ILP card nathaka manu bi itya bishi detect kurina dikhi pai ase. To kiman jon nisna itya detect kurina ase, aro taikhan ILP card nathaka khan ke ki action nohoile bi ki kuri ase apni khan, ki kuri dia ase taikhan ke? We have all total more than 1,000 and more than 250 without ILP, we have deported them, more than 250. Taikhan ke fine loi ase na, na ki kuri dia ase? No fine, we are deporting them. ILP to banabo lage, taikhan DC office te jaina banabo lage, aro nabanaise koile taikhan itu area pra Kohima te jabo naparibo. Taikhan kote pra ahise tate jai jabo. We are sending them back. Okay. Yeah. So, you have any plan? Itya Niuland aro Chumukedima jai ase. To alag district te bi apni khan laga federating units khan ke bi itu verification drive tu kuribole kobole ase na, na kinika ase apni khan laga second, third phase te? Federating unit, all the district kala khan to sob bi etu to exercise kuri ase. It's already exercising. Dimapur te exercise nokore. Etu para we are demanding and appealing to the government. Itya apni khan detect kuri kena nam khan bi likhi na thaka laga ase. To apni khan etu detect kura laga to submit kuri kena government ke dibole ase na, ki laga action lobole ase? Yeah, we will submit this to the government along with our memorandum, so to take series on this issue. As of now, I think government is also doing their part, but as far as the federation is concerned and series, with regard to this issue, we have given, like I have said it earlier, we have given a representation to the government, to the chief secretary, but so far it's been 5 months, but no news, not updation. So I don't think so government are serious in this issue. Yate aha khan tu ki reason di kena ahi ase? Etu enika ase ki manu kiman ahi ase na, sob alag alag kisim ahi ase. To kunba tu ILP ki ase najane. Aru kunba tu expire hoina ase genuine cases khan. To 5 years expire hoise, 2 years, 3 years. To mohan than ke etu tu bhale ase, apni bhal aru renew kuri na ki kinika chole ase, enika chole. Tang koi eku checking nai to ami khan bi renew nokura hoi jaise. Kunba manu tu ILP exist kure na najane, etu problem. So we are educating them. So our first phase is kind of an awareness campaign where we, you know, try to educate these people also. Please don't misunderstand where we are not harassing them also. Ami khan manu khan bhabi thakibo, ami khan tu kura tu tahan ke harass kura ase, kunba ke tu bhabi thakibo, hoile bi enika nohoi. Etu ami khan purely, ami khan government of the day bi, yate tahan bi try kura ase, nokura bi nohoi, hoile bi kinika ami khan sob mili kena etu tu implementation process te kinika ekta para ekta ke help kuribo paribo, ami khan bi, we are also learning a lot from here. Arunachal nishina state tu bishi successful hoina ase. So ami khan tahan la modalities bi kunba adopt kurina, we are also checking as to how the system was implemented and how it is, you know, progressing. So ami khan la etu ase ki etu bar la alag alag manu ahi kena log pai ase. Kunba tu deport bi nokobo, ene wapas phatai di ase. Ekdam genuine cases khan kunba tu out of nowhere ahi ase. Tahan etu first time hoina kiman najana khan na. Aru kunba tu kote pra ILP banai bi najane. Kunba tu koi court te jaise hoile bi ILP nabanai de koise. So cases bishi ahi na ase ami khan lote na. Hoile bi at the end tu conclusion tu etu ase ki ami khan step by step ase. To next day aru ki hobo sabo. I think it is all for the betterment. Naga manu nijor responsible hobo lage. Sob manu jani ase. Nijor ghor te kun bohi ase, nijor colony te kun boha ase. Chairman khan hobi, gaonbura khan hobi, tahan para hi etu tu tahan para hi take up kuri kena sob ke, etu ami khan la law tu enika ase koina sob ke banai di kena bhal para cholise koile tu, I think it will be easy. Nohole tu kun bi ekta non local tu local la support nathaki na kun bi nahe tu. To ene etu tu kuribo parile bhal. Nijor nijor la mon para ulai na kuribo lage. We are nobody to dictate anyone. Ami khan sob etu tu educate kuri kena etu system tu cholibo parile bhal ase koina etu bhabna ase. To etia apni khan screen te dikha nisna gari kiman ahi ase, tahan ke rukhai kena etu non indigenous alag states pra aha khan ke etia check kuri kena jai ase. Aro kunba manu bi yate ahi na ase, aro tai jun ke bi ekta duita hudi sabo. Apni duijon tu kot pra ahise? Lumding pora. Lumding. Hoi. Acha. Nagaland te kiman sal bohi ase na aji he first time ahi ase? Besi din kora nai, yate 3 mahina, 4 mahina nisina korise. Acha. To ILP card ase na nai? Nai. Moikhan najana to, moikhan yate olop Sema church te na Kohima. Kam nimite matise to, etu pora etu ILP lage koi pini kowa nai to moikhan ke. Acha. Etu pora moi najana pora jai ase to notun. Okay. Apni duijon tu kote jai thakise? Etu Kohima Sema church. Acha. Mane tate jabole thakise? Hoi, hoi. To takan etia takan students union khan ki koi ase apni duijon ke? Mane ILP lagibo buli koi ase, to DC court pora banabo koi ase. Thik ase, moikhan kali morning te banai kene pisote jai jabo. Acha. Mane Nagaland te etu ILP card banabo lage kowa tu najane age pra bi. Kun bi kowa nai? Poila to hunise, hoile bi moikhan jani ase je ajikali bon hoise bole eneka hunise to. Etu pora na moikhan najana pora jai ase. Acha. To kiman deri thakibole ase aro Nagaland te? Etu besi din nai, 1 mahina nisina lagibo yate Sema church te na, olop kame ase. Moi ekbar jai kene sai kene bi ahise to tate pora. Olop 1 mahina bi eneka lagibo. 1 mahina pisot aru yate Dimapur te koribole ase. To mane etia apni juntu wapas jai ase? Wapas jai ase. To kali he banabo na? Kali to DC court pora ILP bonai kine pisote jai jabo. Thik ase, to kom bishi manu bi najani na thakibo, to apni duijon hoi bi alag manu ke bi koi dibi. Koi dibo, koi dibo. Etu to moikhan jani ase na etia. Etu pora alag manu khan ke bi koi dibo je ILP lagi ase etia. Jabole hoise to ILP bonai kine jai jabo. Imane ase. Thik ase, moikhan ke time dia karne thank you. To etu ase, moikhan etia yate verification drive ja NSF officials khan bi takhan yate ahi kena, pujur pra ahi kena, etia tak verification drive tu jai ase. Age te officials khan pra koi dia nisna, etu ILP tu poila sal pra etu system tu implement kuri kena aha laga ase. Kintu bishi bhag tu yate ILP, Nagaland te ILP bi enforce kuri ase, ILP card bi lagi ase koina najana manu bi bishi ahi ase, aro takhan bi etia koi ase, enika ekta equal responsibility, cooperation kuri kena najaise koile takhan NSF ekla etia etu laga ILP card check kura laga nohoile bi system implement kuribo laga tu sob manu ka responsibility ase. To etia age te takhan pra koi dia nisna, etu duita jaga te aji tu takhan etu ekta awareness nisna he takhan etu kuri kena etia takhan bi check kuri ase. Kintu ahibole din te nijor nijor la district, nijor nijor la town te federating units hobi, village council hoile bi etu jani kena etu ILP laga opor te bi bhal pra implement kura nai koile etu exercise hoile bi aro bishi active nahobo niki, etu he takhan bi koi ase. Icha ase state government, law enforcing agencies hoile bi etu ILP Nagaland te etu system tu implement kuri kena aha nisna bhal pra check kuri kena etu illegal immigrants nohoile bi alag jaga pra ahi kena permanently settle kura khan bi bishi ase. Sob manu la responsibility ase etu ILP system bi bhal pra chulai kena implement kuribole laga. Enika khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Here with camera person Johnson for Hornbill TV, Chumukedima. Etia moikhan kata break eta loi na apni khan sai thakibi. The career exploration exercise was fun, right? Yes, the skill test really helped us to think about our interests carefully. Yeah, I know what I want to do in the future now. And what's that? Archaeologist. There is so much beauty in artifacts. What about you, Ikra? Oh, I'm interested in accounts, playing badminton, and I love drama. Wow, that's a lot of options. Do we really need to think about this now? Now that we are growing up, we have to take decisions related to things that matter to us. Yeah, we can't depend on our parents for everything. We have to learn to take our own decisions. That sounds so tough. Well, it does, but that's why they say, with great change comes great responsibility. Yeah, like making choices. Some are easy, like what would I want to eat right now? Then there are other really hard ones that require us to think a lot before reaching a conclusion. Like I have one at hand. My friend's throwing a party at her place, but it's just so late in the evening and she lives far away. I really want to go, but my sister says I can't. What to do? I know how you feel. Last week, I was also in a similar situation. Really? What did you do then? Here's a trick I follow. Make a list with two columns. On one side, write down what happens if you go to the party. And on the other side, what if you don't go to the party? That's very methodical, Ikra. It helps us understand pros and cons and make a choice. But hey guys, I have to tell you something. There is a very popular group in my neighborhood and they invited me to join their group. Now I'm going to become popular. Are you excited? I don't know. They all think my best friend Sam is boring and not cool. They want me to stop hanging out with him. Oh, that's a difficult call, Max. You could use the Wheel of Decision to figure out what to do. Let me introduce you guys to the Wheel of Decision now. This wheel is all about taking decisions that are good for us. When we are stuck in the process of taking a decision, we should start by stating the problem in the wheel. Then we follow each step to finally reach a decision. Spin it. Define your problem. List options, alternatives. Weigh and compare options. Take a decision. Make a plan of action. Evaluate the decision. Gather information and resources. This is super helpful. Ikra, do you know what's the most important step in decision making? getting information from sources we trust. Just like when we want to buy something, we check different shops and online too. Yes, and if we need support and guidance, we should reach out to our trusted adults. It is helpful to think in advance who our trusted adults are. Welcome back. 14th Nagaland Legislative Assembly fourth session laga second din te tinta government bills introduce kurishe. Chief Minister Neiphiu Rio pra Nagaland Goods and Services Tax 8th Amendment Bill 2023 introduce kuri dishe. Nagaland laga Parliamentary Affairs Minister KG Kenye pra MLAs, speakers aro ex-members khan nimite Nagaland Salaries, Allowances aro Other Alag Facilities Bill 2024 introduce kurishe. Aro Higher Education Minister Temjen Imna Along pra Establishment of Private University Bill 2024 introduce kurishe. NLA Speaker Sharingain Longkumer pra janaishe etu bill khan February 29 te sai kena pass kuribo. Shishuai Oshom Entrepreneurship Task Force Cell pra Nagaland Tool Room and Training Centre Dimapur logote mili kena Wokha Bhitor thakia Mirian Bosti te banana fiber extraction aro handicraft development laga training program rakhishe. Etu pra participants khan ke skills aro techniques khan shikaishe. Kute tai khan theory logote fiber ula, yarn spin kuria aro alag khan opor jankari paishe. Jutho Cooperative Farmers Producer Organization aro Lichon Farmers Producer Company laga farmers khan part loishe. Etu training pra entrepreneurship skill development aro agriculture sector te innovation anibole koshish ase. Indian Army pra Tuesday te Kohima district bhitor te thaka Viswema laga Government Middle School te rupees 5 lakh dam laga sports item contribute kurishe. Etu dia toh Operation Sadbhavna niche te ase aro etu pra jawan manu khan majo te sports aro fitness promote kuribole koshish ase. Army pra local community khan logote milina kam kuribole koshish kura te etu contribution dia bi ekta ase. Kiphire district te thaka ZPC College ja rasta laga halat bishi bia hoi kena thakia nimite United Sangtam Students Conference pra state sorkar ke etu mamla sai dibi koi kena mangi ase. Chithi ekta Urban Development aro Municipal Affairs laga advisor ke DC logote dia te koishe, ZPC College te ja rasta bishi bia hua karne students khan bishi diktar samna kuri ase aro hodai jai thakia students khan nimite khatra bi ase koishe. Conference pra sorkar ke etu rasta toh sobse jaldi pra black topping banai dibi koishe. Tate pra students khan nimite safe hobo aro education te bi taklif nahobo. USSC koishe rasta ke black topping kuri dia pra students khan laga future te invest kuri ase koishe. So right now this is the condition of our ZPC road, which has not been properly constructed. So this is the consequence we are facing right now. Take from back side. I mean front side. Etia karne iman ase aro sai thakibi Hornbill TV.